Nyob zoo sawv ntxov, hnub no yog lub 9 hli ntuj vas thib 21 xyoo 2020. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus rov qab los nrog kuv mloog xov xwm nyob rau hnub no, los yog nyob rau hnub Monday no. Huab cua hnub no kuj sov txog li 78 degrees, tam sim no kiag xwb kuj ho sov txog li 58 lawm. Hnub no kuj ho yuav tshav ntuj thiab kuj ho yuav pom huab, ho tag kis kuj ho yuav tshav ntuj sov txog li 82 degree, qhov qis kuj yog 60 degree rau tag kis. Nyob kiag rau hauv Minnesota no xwb, nag hmo yog hnub Sunday na muaj li 1318 leej no kuj tau mus kuaj muaj tus kab mob COVID-19 no, tau muaj ob leeg tau xiam lawm. Ho nyob rau ntawm qhov nag hmo uas 1318 leej no tau mus kuaj, qhov 235 leeg no kuj yog cov nyob rau hauv Hennepin County. Ob leeg uas tau xiam na ib tug kuj yog tus nyob rau hauv tsev laus. Ho tam sim no yog muaj 248 leej tau mus pw rau hauv maum, muaj 123 leeg tseem nyob hauv rau hauv ICU. Nyob rau hnub Friday tag los no nyob rau pem Washington DC tus Senator Thom Tillis nyob rau North Carolina tau sau ib cov cai tawm yog hais tias leej twg los yog cov pej xeem uas tau tus tub ceev xwm ntawd raug mob hnyav mus pw rau hauv maum, tus neeg no nws yuav raug kaw li 10 xyoo. Yog tias muaj kev feem cuam nyob rau txoj kev sib tua los yog koj ntes neeg los koj khoo neeg no, tus neeg phem na yuav raug kaw mus tag ib sim neej. Muaj li 15 leeg Republican Senator thiab tus Senator Rick Scott nyob rau Florida kuj tau pab los yog tau sau npe rau rab cai no kom phaj. Tus Senator Rick Scott nyob rau Florida kuj hais ntxiv los mus hais tias cov tub ceev xwm kuj tsis yog peb cov yeeb ncuab, lawv yog cov uas pab cov pej xeem heev tshaj plaws thiab lawv kuj yog cov nyob ntawm peb hauv ntej tuaj pab txhua leej txhua tus. Peb yuav tsum support los yog peb yuav tsum pab lawv thiab tsis txhob hais tias tub ceev xwm yog cov phem tas mus li, yeej yuav tsis muaj txhua leej yuav phem mus li ntawd. Cov Republicans kuj xav kom rab cai no phaj los mus vim rau qhov hais tias nyob rau Los Angeles no tau muaj ob tug tub ceev xwm kuj raug tua tom qab George Floyd txoj kev tuag, lawv kuj tuaj los pab thoob teb chaws Amelikas no. Ho nyob rau xyoo no kiag xwb kuj yog muaj li 37 cov tub ceev xwm tau raug tua. Lub nyoob hoom uas tau poob rau thaum lub 9 hli ntuj vas thib 13 no, thaum yav yuav tsaus ntuj nyob rau hauv Mississippi River nyob ze rau Nacogdoches Grove ntawd. Tam sim no lawv kuj tau tso tawm hais tias ob tug neeg uas lawv tau nrhiav rau hnub Tuesday thaum lub 9 hli ntuj vas thib 15 ntawd. Thawj thawj tug neeg na yog hu hais tias Larry no, nws yog 60 xyoo, nws nyob rau Eagan. Tus thib ob no yog Lucas, nws yog 24 xyoo, nws nyob rau North Mankato. Nyob rau hnub Thursday lub 9 hli ntuj vas thib 17, lawv kuj ho nrhiav tau tus neeg thib peb uas tau poob nrog lub nyoob hoom no. Lawv kuj ho tsis tau qhia hais tias tus neeg thib peb no yog leej twg los yog tus neeg lub npe hu li cas thiab hnub nyoog li cas nyob rau qhov twg. Tam sim no no lawv kuj ho tseem tshawb fawb hais tias yog vim li cas lub nyoob hoom no kuj ho poob lawm mus ze rau qhov chaw ntawd. Lawv kuj ho tseem tshawb tsis tau tau qhov no. Peb mam li mloog txuas ntxiv los mus seb lawv kuj tso tawm li cas ntxiv rau qhov lub nyoob hoom poob no. IRS tau tshaj tawm tias muaj li 9 lab cov pej xeem nyob rau teb chaws Amelikas no tsis tau lawv daim tsheb los yog tias txais tau qhov nyiaj 1200 rau thaum lub 3 hlis ntuj uas lawv tau kaw teb chaws Amelikas no, qhov nyiaj lawv muab tuaj pab rau cov pej xeem. Tam sim no lawv kuj xa ntaub xa ntawv tuaj rau cov neeg uas lawv hais tias qualify los yog hais tias yeej muaj txoj cai txais tau qhov nyiaj no. Cov pej xeem uas tsis tau ua se rau 2018 thiab 2019 no, tej zaum lawv kuj ho yuav qualify los yog muaj cai txais tau qhov nyiaj no. Thiab cov pej xeem uas tau nyiaj qis los yog tias txhua txhua xyoo tau nyiaj qis lawv tsis tau mus ua se rau txhua txhua xyoo no, vim rau qhov lawv qhov nyiaj qis no, tej zaum lawv kuj ho yuav yog cov neeg uas kuj yuav tau txais cov nyiaj no los ntawm IRS thiab. Yog tias nej txais tau tsab ntawv los IRS qhia rau nej hais tias nej muaj cai los tau qhov nyiaj no, yuav tsum nkag mus rau hauv qhov site hu hais tias irs.gov no ua ntej lub 10 hli ntuj vas thib 15 mus tshawb hauv seb yus puas yog ib tug neeg yuav txais tau qhov nyiaj ntawd los. Yog hais tias leej twg tsis paub hais tias lawv txais tau qhov nyiaj no, xyoo no tag xwb yog tias yus mus ua se, yus muaj cai muab qhov nyiaj no ua ib qho tax credit los yog muab txiav tawm hauv yus qhov nqi se. Nyob rau hnub Sunday thaum 10 moos 25 txhais ntxov na tau muaj neeg report los yog qhia rau tub ceev xwm hais tias nws lub nkoj tau pawv. Tub ceev xwm kuj tau caij nkoj los mus nrhiav tus tub sab uas tau nyiag lub nkoj no. Lawv pom tau hais tias muaj ib lub nkoj kuj maj mam taug dej los mus, thiab lawv pom tau hais tias muaj ib tug tub sab maj mam muab ib daim ntoo nkuam lub nkoj no los mus rau tim ntug. Tub ceev xwm thiaj li ntes tau tus tub sab no los rau sab tim ntug tid. Nyob rau hnub Friday tag los no tau muaj 39 leeg uas raug xa rov qab mus rau lawv lub teb chaws hu tias Somalia no, nyob rau lawv lub nroog hu ua Mogadishu. Tus Republican Ilhan Omar nyob rau hauv Minnesota no nws kuj sau qhov ntawv tawm qhia rau txhua leej txhua tus los yog tias qhov kev nws tsis zoo siab uas lawv tau xa cov neeg no rov qab mus rau teb chaws Somalia, vim rau qhov hais tias muaj ib co neeg no tsam ib ntsis lawv ho muaj tus kab mob COVID-19 no es ho los mus kis coob zuj zus rau cov neeg nyob rau teb chaws Somalia. Vim rau qhov tias nyob rau Somalia kiag xwb no lawv tsis muaj txaj ntau yuav los pab cov neeg muaj tus kab mob COVID-19 no. US Immigration qhia tawm tias yog leej twg yog cov uas raug xa rov qab mus rau lawv lub teb chaws ntawd es muaj tus kab mob COVID-19 no, lawv yeej yuav tsis xa tus neeg ntawd mus txog txij thaum tus neeg ntawd rov qab zoo. Cov nom tswv nyob rau hauv lub teb chaws Somalia hais tawm los mus hais tias yog hais tias leej twg xa lawv cov neeg rov qab los mus rau hauv lawv lub teb chaws, yog tias muaj tus kab mob COVID-19 no, yuav ua kev puas ntsoog loj nyob rau hauv lawv lub teb chaws. Ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog xov xwm hnub no. Yog leej twg nyiam kuv hais lus xov xwm thiab no los thov mus rau hauv YouTube mus nyem like los yog mus nyem subscribe rau kuv nyob rau hauv YouTube. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus.